Søssalimik ateqarpunga. Paamiuninngaanneerpunga, Paamiuni inunngorpunga pereriartorlungali. Aarhusimi najugaqarpugut. Aarhusimi Kalaallit Illuanni sulisuullunga. Tassani sulilernikuuvunga 2003-mi, 2009 tungaanut. Taava 9-minngaanniit 12 tungaanut nunatsinniikkatta uterama suliffinnik uteqqippunga, piaarinaatsoortumik taanna suliffigisara inittarissimammat. Taava uterfigeqqippara. 2003-mi projektimi Kammami Atilimi sulilerpunga, aktiveringsprojekt. Kalaallit ajornartorsiutillit aktiveringerfianut, soorlu imigassamik ajornartorsiutillit, immaqaluunniit allatigut ajornartorsiutillit. Taakkua sullitarivakka 2009 tungaanut. Taava 2012 uterama taanna allanngorsimasoq, aqqusinermut sulilerpunga. Tassa imaappoq aqqusinermut angalaartarlunga, suleqatigalugu marluulluta, aamma tassani kalaallit ajornartorsiutillit ikiorlugit sullitaralugit. Aarhus Kalaallit Illuaniippugut, socialafdelingimi. Uanga nakkutigisarivakka efterskolertut, højskolertut, taavalu saniatigut kalaallinik imigassamik ajornartorsiutinik katsersaasuullunga. Taavalu aamma aqqusinermut sulisarlunga. Kalaallit Illuat Aarhusimiit afdeling arlaliupput. Studievejledereqarpugut, ilinniartunut, immaqaluunniit ilinniaqqittunut, meeqqat atuarfianinngaanniit ilinniaqqitsut taakkua sammisarivaat. Tassani studievejleder marluk sulipput. Taava socialafdelingimi arlaliuvugut, Viborgimil Randersimil aamma allaffeqarpugut, tassani aamma marluk sulisuupput. Taava maani Aarhusimiippugut sisamat, psykologi ilanngullugu tallimaavugut. Psykologi aamma socialafdelingimi atagami. Taava kulturafdeling taqqamani aamma sulisuupput, nikerartarput apeqqutaatillugu imaat, annertuumik suliassaqarnersut. Kisianni ulluinnarni marluk sulisuupput. Taava niuertarfilerisoq aamma kulturinut tunngasunut suliaqarpoq. Ningiorput, ittorput, taavalu servicemedarbejdereqarpugut, pedelleqarpugut. Taavalu illut qulaatungaaniipput kollegiat 20-t, tassani ilinniaqqat ukioq ataaseq ineqarsinnaapput. Kalaallit Illuat assigiinngitsunik soorlu takutitsisarput immaqa qalipakkanik kulturinut tunngasunut, maani illumi aamma takutitsisarput. Taava aamma Kalaallit Illuat atorneqarsinnaavoq inuinnarnik. Soorlu kalaallit peqatigiiffiisa atortarpaat. Socialimi assigiinngitsorpassuit suliarineqartarput, kalaallinik ikiuisarpugut soorlu nooqqaat, immaqaluunniit ukiorpassuit maani najugaqarnikut arlaannik ajornartorsiuteqarunik saaffiginnissinnaapput. Taava sapinngisaq tamaat ikiorniarsarisarparput. Unammillernartut aamma assigiinnginnamik soorlu massakkut katsorsaasut sulinera, taanna unammillernartupilussuuvoq uannut taagami. Efterskolertunut unammillernarpoq, Paasitinniarlugit meeqqat inuusuttuaqqat efterskolerneq qanoq oqassuunga, efterskolernertik paarisariaqaraat, taavalu aamma ammasariaqarlutik, amerlasuut qallunaatut iluamik paasisinnaannginnamik maani efterskoleriartut. Taannartaa assut unammillernarpoq. Takullugit naalliuttut meeqqat inuusuttuaqqat paasisinnaanngitsut. Taanna assorujorujussuaq unammillernarpoq. Ilaannikkut amerlaakkusunnartarami taakkua meeqqat. Naakkigisara. Efterskolertut tikikkaangata aggustimi. Taava kontaktfamiliaminik aaneqanngikkunik, immaqaluunniit angajoqqaaminik maanngaanneqanngikkunik. Taava uanga akisussaaffigivakka paarissallugit, efterskoleliaallugit. Taava efterskolimik aallartippata, sapaatip akunneri marluk qaangiukkaangata efterskolertagarmik pulaartarpakka taakkua efterskolertut kalaallit oqaloqatigiartorlugit qanoq innersut, arlaannik ajornartorsiuteqarnersut, immaqaluunniit artorsaateqarnersut. Efterskoleninngaanniit aamma sianerfigitittarpunga ingannerusumik qaammatit siulliit marluk. Tassa august, september, ilaannikkut oktober ilanngullugu ullut tamangajaasa efterskolinukartarpunga oqaloqatigiartorlugit. Taava eqqissiimmigaangata pisariaqartitsisut ornikulasarpakka. Assersuutigalugu massakkut sapaatip akunneri tamaasa efterskolertut marluk ornittarpakka immaqaluunniit maanngartittarlugit. Taava november decemberimi efterskolertut tamarmik Kalaallit Illuanut qaaqqusarpagut. Ilinniaqqinnissaminik qinnuteqarnissaa pillugu paasititsiniaalluta. Taava upernaarut marts aprilimi angerlarnissaa aamma sullisigilissavakka, tassa imaappoq angajoqqaaviit allaffigissavakka efterskolertuutit qaqugu angerlassanersoq bilitsissaannik bestilliissillugit, kontaktfamiliat tamarmik sianerfigalugit, kontaktfamiliata timmisartoqarfimmukaassinnaaneraat. Taava angerlarnissaa taamatut isumagalugit. Ukua qorsuit kisitsisit socialrådgiveritta allattornikuugamigit, illoqarfinni tassani kalaallit amerlassisai. Taava ukua efterskolertut uanga sullitakka uku qorsunnik qernertumillu allannikut. Taava aappaluttut højskolertut, aamma taakkua uanga sullitarigakkit. Højskole atii adresse allattornikuuakka, suatungaaniinnersoq. Taava takusinnaavarput Midtjylland tamakkerlugu angalaarfigisartagaaq annertoorujussuuvoq. Ukioq manna efterskolit 27 aallartipput. Taava tassa angalaarfik Jylland Qeqqa tamaat. Nuanneqaaq inuusuttunut sullitaqarluni, naluara oqarsinnaanngilara taanna nuannernerusoq aappaaninngaanniit assigiinngitsuugami tamarmik nuannarivakka. Kisianni efterskolertut sammillugit, soorlu uummarnerulaarluni ilaa inuusuttuaqqat sullitaralugit, tamatigut nuannaartarami imaattoq takkukkaangama ilaa. Oo, kalaaleq, oo, kalaallisut oqaloqatigissavaat taamatut ilaa, nuannertartupilusuugami taamatut naapinneqarluni. Taamaakkami soorlu eqiinganerulaartarlunga, immaqaluunniit eqeertinnerulaartaqartarlunga inuusuttuninngaanniit. Taavalu aamma ilaannikkut misiginartarluni anaanaalluni. Nammineq uanga sisamanik meeraqarama anaanaallungalu inuusuttuaqqanik naapitsigaangama soorlu ajornartorsiutinik assut uummatikkut attortittarama. Tassa Danmarkimi nooqqaaramalu uanga sinnatserisarakkit kalaallinik sullitaqarusullunga. Oqartarpunga massakkut kalaallinik sullitaqarpunga, Kalaallit Nunaanni qujaniarnera taamatut takutittarpara ila, peroriartornikuugama pilluarlunga, Kalaallit Nunaata tuninikuugaminga akilerneqarsinnaanngitsumik. Taava uanga nammineq misigisarama qanoq ikiuisinnaavunga Kalaallit Nunaannut. Taava massakkut suliffiga misigisarpunga utertitsillunga Kalaallit Nunaannut. Taamaallunga uangaasoqilussuuvoq kalaallinik ikiuineq. Paniga marlunnik ukioqarluni pisaaqqaara, taava atualerama taava uanga pikka. Mimi, se. Humpe. Og den sidste. Det var godt. Danmarkimi nooqqaarpiarpunga 18-inik ukioqarlunga Københavnimi Et år i huserlunga. Taava Paamiunut uteqqikkama, 83-imi nooqqippunga angajullermik naartullunga. Taava 85-imi Paamiunut uteqqippugut. Taava 89-imi nuuippunga maanga Danmarkimut. Nooqqaarpiarama Et år i huserlunga, taamani nuanniitsupilussuuvoq Et år i huserfikka, assut ajoramik. Killeqartittupilussuullunga, freerfeqartinnanga allakkakka ammartertarlugit. Taava ukiut affangajak taamaallaat tassaniippunga. Taava aappassaa nuukkama, aapparma, naa, meeqqama ataataa nooqatigigakku angajullermik naartullunga. Assut kiserliortarlunga, ilisarisimasaqarnanga, angerlarsertartupilussuullunga. Taava 85-imi isumaqatigiippugut Paamiunut nuussalluta. Der er jo nissefar og nissemor derude. Ja, dem har vi derude. Ja, det har vi ikke ude i haven. Nej. Og det er ham, der køber pynt ude til. Ja, herude. Ja, ja, og lysting og julepynt. Ja. Ja, det vil jeg gerne. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Og sammen med Viggo. Ja. Ja. Det var sjovt, hun kunne opdage den inde i skabet der. Peroriartorneq nuanneqaaq, toqqissisimanaqaaq. Oo, nuannersunik ulikkaarpoq. Aasakkut angalaartarluta angallateeqqamik weekendini. Ukiukkut kammalaatit sisoraqatigalugit. Meeraallunga uanga sisorarneq nuannerisupilussuugakku. Taavalu aamma peroriartorninni matoq ammajuaannarami, meeqqat, isaasut, aniasut nerigaangatta tamatigut ilaqartarput, allanut meeqqanut nereqateqarluta aamma. Angajoqqaamik pingaartitarigamikku aamma tassa isertit nereqataasassasut. Angerlarserneq immaqa pinngortitaq angerlarserfiginerusarpara. Soorunami ilaqutakka qanigisakka kammalaatikka maqaasigisarpakka. Soorlu aamma angerlarsiitigisarpara una aftaleqarnani pulaarneq. Taannartaa maqaasigisartupilussuuara. Taavalu aamma nalliuttunik angerlarsertarpunga. Nuannertarnermik nalliuttunik nunatsinni. Taannartaa puiorsinnaanngilara ila, kikkut tamarmik ilassiortut, pilluaqqusisut. Maani taamaannginnami. Kisianni tassa pinngortitaq taanna angalaarfigisartagarput aallarneq taannartaa angerlarserfigiinnavittarpara. Ilaannikkut ulloqartarpunga, soorlu Facebookiliinni isigisinnaanagu, Kalaallit Nunaata takigaangakku, oo, naa, angerlarseqaanga isiginissaq aperlugu. Kisianni oqarsinnaavunga maani pilluarlunga iniigama, angerlarsimaffittullu isigilernikuullugu. Aamma nalunngilara uteqqissinnaananga, nunatsinni nunaqaqqilersinnaanngilanga meeqqakkalu ernitakkalu qimakkusunnginnakkit. Aqqusinermut suligallarama, soorunami makkua kalaallit ajornartorsiuteqanngitsut nuisannik ajoramik. Ajornartorsiuteqaleraangat aatsaat naapittaratsigit taama oqarsinnaavoq. Taava nutaanik nuuttoqaraangat, piareersimanngitsut, piareersarsimanngitsut, nuuginnartut. Tamatigut kalaaleqatiminnik ujaasisaramik. Taava makkua nuisanerusut, oqarsinnaavunga imigassamik ajornartorsiutillit nuisanerusaramik. Taakkua saaffigisarpaat taavalu nakkarnissaminnut qaninnerulertarlutik. Arlaleriarlunga naapitsisarpunga Kalaallit Nunaanni ajornartorsiuteqarnatik inuunikut, soorlu imigassamik aamma ajornartorsiuteqanngitsut, maanga nuukkaangamik ilaannik nakkaattoortartut. Tassa nuukkusuttunut siunnersuutigissooq eqqarsaqqaarlutit, aningaasanik katersueqqaarlutik, inissamik pissarseeqqaarlutik suliffissarlu. Iluamik eqqarsaatigalugu, tassami Danmark Kalaallit Nunaata innginnami. Assigiinngitsupilussuugamik. Paasiniaqqaarlugu Danmarkimi ineeriaaseq qanoruna ittuusoq. Piareersarlueqqaarlugu.